Khristu sungah kong it thuthu nu le pa le naute, tuni i sim lungdamna Lai Siangtho in ah bang hong phawksak hiam cih leh, van le lei Topa ka Pa aw, nangmah in mipil misiamte tungah hih thute imin, naupang note tungah lakkhia na hih manin nang kong phat hi, ci-in ah Topa Jesuh in ah a Pa Pasian kiangah lungdamna ko hi. Bang hangin lungdam ko hi a hiam cih leh, a ngahsa thuphate hangin mipil misiamte i theih loh thu tampi tak amau thei ahih manin ah a lungdam ahi hi. Tua in ah bang hiam, tuni Salan Lai Siangtho sungah Topa in ama mite nusia lo ding hi. Hih upna kician, ka Pa in Pasian hi cih thei. Lai Siangtho masa sungah hih kamsangpa Isaiah in ah bang gen hiam cih leh, na khempeuh Pasian in bawl thei in ah vasate khong kisusia, na khempeuh amah le amah piang thei nawn lo. Hih haksatna tuah ciangin ah vasa a bu lak mah bangin ah tua tawh kibang hi, ci-in ah haksatna thuak zia ding gen hi. Pasian in a deih bangbang na khempeuh bawl thei cih a theihna thu. Tua manin ah Pasian in koici bang mi hiam cih i telna manin ah lungdam a ko hi hi. Tua manin tuni mahmah in zong eite khat ciat khat ciat i lungdam nading ah Pasian in hong piak thuphate, Pasian in koici bang mi hiam cih i theihtel manin ah i lung a dam hi. Pa in ah, ka Pa in ci ve, na khempeuh kei hong ap khin zo hi. Topa Jesuh in thei ta hi ve. Tua khit teh Pa sim loh kuamah in Tapa thei. Tapa in a theihsak nop mite sim loh Pa a thei kuamah om lo ci lai hi. Amau ngel i kizopna pen thei mahmah hi. Tua in ah bang hiam, mipil misiamte theih loh ei hong theisak cih ciangin ah, tuni in ah mipil misiam tampi tak in ah Pasian thu um lo in ah lungkhamna, a pilna tawh a buai lawh a, a lungkhamna tampi om. A hauhna tawh a buai lawh a, lungkhamna a thuak tampi tak om. Ahi zongin ah pil pil lo cih sangin, hau hau lo cih sangin, Pasian thu umte in ah a lungnopna, a piang bangbang tawh lungdam a koh theihna, tua pen lungnopna hi a, tuni in ah eite in ah tua ding a, Pasian in tua thupha hong piaknate tawh lungdam a koh ding hi. I ngahsa na khempeuh tawh lungdam i koh thei ding. Tua manin ah Tapa in a theihsak loh mite sim loh Pa thei kuamah om lo cih ciang, Pa a thei kuamah om lo cih ciangin ah, a haute zong a hauhna hang tawh Pasian piak ahih lam thei kha lo in ah, Pasian deihna va a zang lo om thei. A pilte zong tua bangmah Pasian piak ahih lam thei lo in ah, Pasian a deih a zang lo tampi om thei. Ahi zong eite in ah, hih Pasian thu umte in ah a neih bangbang tawh, a pilna, a siamna, bangmah nei lo hi mah taleng, a neih loh zahzah zong tawh Pasian a ding ah kipiakhia in ah lungdam thei ahih manin tua pen lungdamna lianpi ahi hi. Tua manin ah tuni in ah a lungnop penpente kuate hiam? Pasian a theite, Pasian a itte hong hi phadiak hi. Tua manin ah hih thu khempeuh pen mi tampi a theih loh, hih Pasian thu umte in thei ahih manin a lungdamna lian mahmah ahih manin ah amaute in a tawntung in ah lungdam zo hi. Tua manin eite i lungdam nadingin tuni in ah tuisawpna i ngahna, Pasian tanu tapa i hihna, Pasian i theihna le ama adingah a kizang thei mi i hih nopna, eite i hih theih bangbang tawh mite tungah itna i lahna, piakkhiatna i neihna ahi zongin ah khat le khat kizopna, tua lungnopna pen a kilei thei lo. Pasian thu umte bek i piak a ngah, Pasian thu a umte bek i a neih a ngah lungnopna ahih manin ah tuni in ah Topa Jesuh in a Pa Pasian tungah lungdam a ko ahi hi. Tua manin eite khat ciat khat ciat in zong tu laitakin ah i dinmun ciat panin i ngah thuphate phawkin tua tawh lungdam ko thei le hang a tawntung in ah nuamsa ding hi hang. Tua manin ah eite khat ciat khat ciat in a kicing lungnopna i ngah nading, tuni mi siangtho Bonaventure i pawl hi mah bangin ah, amau mi siangtho i cihte zong en le hang, a pil pente hi lo, a hau pente na hi lo, a siam pente na hi lo, ahi zongin ah Pasian a itte, a hihna zah ciang tawh Pasian ading a kipumpiak a, a lungnuamte na hi hi. Tua manin eite zong tuni in ah Pasian adingin kipumpiak in i hih zawh zah in ah hanciam in ah Pasian tawh a lungnuamte i hih zawh nan hanciam ni. I ngahsa thupha khempeuh, i cidamna ahi zong, i huih dik theihna, i ngaihsut theihna, na khempeuh ngaihsun in ah Pasian hong piak hi cih phawkin tua tungah lungdam i ko theihna in hanciam ni. Khatvei lungdam i ko ciangin ah a banban in ah thupha hong pai lai ding hi. Tua manin ah tuni Topa Jesuh in ah van le lei Topa, ka Pa aw, a cih tektek mah bang ei zong Pasian pen van le lei na khempeuh bawl thei Pa, ei Pa zong hi i cih phawkna tua sungah lungdam hi. Tua baih zawhna in a biak Topa Pasian in i mimal khat kim ciat tua thupha pia ta hen. Nakpi takin lungdam hi.